Chima Jacob Baba. Nolamo Pagalabuna. Siberamusi Baba. That's what you cheated, Papa. Baba Borora to put his eyes to Kayamatu. Sinoka Pespasica. Patu Kamako Boro, when? Kama Boreva Tine Papa. Kama Botabana Fini. Kama Botati Borana. Kotiama Rotema Boni. Inema Popu. Papa. Dina Rajan Kotianga. Mo Temotino to the hills, Papa. Mo Yakasume to Adina. Moya Hayari. Kabari Sumete Papa. Ori Dina Namanta. Another Chitu. You know Papa Limonaba Honi. Papa Rotema Boni. The boy, Papa, the poor Papa, the Papa. Papa, Zino, Papa, Kotianga. Papa, the Kangoria Zibi. Now, Tetra. Nabana Miam Baba Galazite, Baba ni Mapo, Baba ni Zuho, Baba ni Zimuma Papa, Baba Tuesday, Kotiaga Nutumbe, Kotiaga de Albera Haye Patrica, Yama Baba Corona, Baba Corona Papa, Osana Bon, Kotiaga Coach, Latina, Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Koribuwa chiriwe chichikatishera sikakacho siyabonga kusikhathini esikuso chibizo kachikecho chokanganiziwa none likobalumelisa dzinani la mchidzi wacho ane ava Jesu Kristo. ibandla amalizwi liyamukelekile nakhona-ke ibandla liyabengelelwa negama lemsiso Jesu Kristu. Ino lichikati chandibazo za mshumo wa mzimu esikhathini sezaziso zomsebenzi kaNkulunkulu. Vafumakazi vadohumbudzwa nga mutangano une vakote uva nawo after chumelo hei vote vobebonga uswa. Abomama bonke bayakhunjuzwa-ke abazelwe ngokudla bonke bomama kuzokuba nomhlangano womakuphela le nkonzo. Machero riyazidibori ndisonda vote zi-Sunday school teachers after chumelo hei ngamuraha mutangano wavafumakazi vadova na mutangano wavo. Ama-Sunday school teacher wonke kusasa isonto. So ama-Sunday school teacher wonke ayacela nomhlangano kabomama ama-teacher wonke ayacela lapha phakathi. Nakavote vane vakudzura chikoroni rikorivuwa ngandira ine vakoresponda ngayo riyalivuwa ngamano. Abantu bonke-ke abahlala-ke esikoleni liyabongwa kakhulu ngokuba-ke abesesikoleni kuyabonakala ukuthi ababekhala ngakho sekungathi kulungile. Lishiyakha ndo za zitoilet ndidodona divadza ngandirera divadza ngayo rina certain za zitoilete ngange ipandavo vaduva achote yotoma sete ndiya vafumakazi yakachanda chaula ndiya vanna richidangapa kachanda changa chaula una dende ngamurawa dende una mbiri ndiya vakeguru na vakara chidangapa ngamurawo una sete mbiri 40 ngaka right ndi vafumakazi vavachumairi na vafunzi ka left riko iitela vafunzi. Izindlu zethu ezincane-ke zokuphumula kukhona ezilapho-ke ekuqaleni ezime nga-3-3 lezo zindlu ezisekuqaleni ngasabomama ezingale ngaphezulunyana esandleni sokudla ezabobaba. Emva kwethende kunezindlu zokuziphumuza eziwu-2 kuneyabobaba abadala neyabomama abadala. Then isiza ngapha emuva kunomwako okhona ku-right side neyabo bonkosikazi babafundisi ku-left side neyabafundisi. Amen. Rishida thundu dzokhelaho riko wanoruna bege ya mvala wa green ine brand yaone ndi Puma. Eyo bege yo wala zviambaro nga ngomu yokhela khabisi line lapho bachombo iko todeya araruna oyibona. Kune bege eyilahlekileyo izolo ebhasini lisuka eChiyombo. Oyitholileyo leyo bege uyacelwa-ke ukuthi ayilethe. Apa kha ili plastic ndikoshaka kutuwana izvo zvithu.
ndina zwithu zwo xelaho tsho thoma ndi bannda nga ndi ḽa mufumakadzi ndi pinki nga muvhala. kune izinto abaziphetheyo bazokusikhipha sizibone bazalwane uma umuntu enento yakhe lapha aze azithathele yona. Ekuqaleni kunebhandi leli lepinki then kubeke Havana bege xikwama xituku xo fara swithu swituku khatsho xa bokati. nesikhwama lesi isikhwama esincane sokubamba ke izinto ezincane. Havana biviri kunebhayibhili ungari ndo vona ina munhu apa va ri ndi lavhelese ndo to hangwa ungari upfi khuthadzo kana khuthadzo khuliso. Amen. Khuliso a ḓa a dzhie bivhili yawe. Kunebhayibhili lapha ibhayibhili lesilungu ukhuliso makaze azothatha ibhayibhili lakhe. Ri khou wana na phese yavho riṋe ya black oxedzaho phese khadi a i dzhie kha nṋe. Kunephesi eyiblack olahlileyo iphesi aze ayithathe. Mangilasi a sumbedza a u vhala kombela ro a xedzaho a ḓe a dzhie kha nṋe. Amaboni ke makhona olahla amaboni makaze azobona mfundisi. And ha dovha havha na khiyi hedzo ndi tharu dzi nga dzi a fana o xedzaho dzikhiyi ndi khou humbela uri a sevisi tshi bva a ḓe a dzi dzhie kha nṋe a thi khou nyaga uri ri ṱuwe nazwo hayani hezwo zwithu. Makukhona ke olahle izikhiye zakhe izikhiye zakho ngathi ziyafana ziwu-3 makukhona olahlileyo makaze azolanda ke izikhiye. Vhathu vashu ro kuvhanganywa hafha nga ipfi ḽa mudzimu. Sibuthaneleke ilizwi likaNkulunkulu. Ro kuvhanganywa nga vangeli ya Jesu. Sibuthaneleke ivangeli ikaJesu. So ro vha ri tshi khou tou humbela roṱhe ro no ṱanganaho nga u Jesu a ri rabelise uri iye phanḓa hu vhe na vhanna vhanzhi vhane vha ḓo tshimbila na riṋe. Masithandazeleni ke ukuqhubekela phambili kwayona nevangeli esibuthaneleyo. Ri tshi dovha a ri vhe phanḓa muingameli washu ane a vha vho Sinyathi vhane vha vha kha ḽa Botswana ndi tshi khou amba kha ḓuvha ḽa ṋamusi a ri vha rabelise nga tshikhathi tshoṱhe. Sithandazeleke umkhulu wethu uReverend Sinyathi useBotswana kulesi sikhathi masimuphatheni ke nemthandazo ngesikhathi zonke. Rina vafunzi vo dzula ngapha. Rina vafunzi va Xivompfuni. Sinabafundisi bethu abahlele ngapha sinomfundisi wethu umfundisi Mfoni. Ari va rabelise nga tshikhathi tshoṱhe. Asemthandazele umuntu kaNkulunkulu ngesikhathi zonke. Ri khou va rabelisa na va muṱa wavo. Sibathandazeleke nemndeni wabo. Ri tshi khou rabelisa na vafunzi va Xivokutama. Sithandazeleke umfundisi wethu umfundisi Kutama. Ri tshi va rabelisa na va muṱa wavo. Sibathandazeleke nomndeni wabo. Ri hafha South Africa hu na bodo yo vhewaho ine ya vha i khou lavhelesa zwivhidzo zwoṱhe. Amen. The board of trustees ri khou humbela uri hevha vhanna vho ri rangaho phanḓa a ri vha rabelise nga tshifhinga tshoṱhe uri ri tshimbile ri na mulalo ri tshimbile zwi zwavhuḓi. Sinebodo ebekiweyo ikhona lapha eSouth Africa yibo ke ababheka ke nokunakekela wonke amabandla walapha eSouth Africa masibabikeni ke kuNkulunkulu nomthandazo. Risahangwe urabelisana nga tshashu. Singakhothi ke ukuthandazelana thina omunye kunomunye. Yebo Paseka. Amen. Paseka. Amen. Rokuvangana hapa nga ndava ya Paseka. Amen. Sibuthanele iPaseka. Rokuvangana nga Jesu akupambiwa thandani ya chipambano. Sibuthaneleke ngenxa kaJesu obanjwe emthini. Hono Jesu ane ra thembela khaye ari pfo ri itela mini. Jesu esimuthanele masizweni ke ukuthi usenzeleni. Vopathuchedzwaho 86. Ababusisiweyo bawo 86. Vovuseledzayaho 18. Abavuseleleyo bawo 18.
Vovopololwaho 8. abakhululweyo bawu-8 Vanethabelo dzavo dzopindurwa 6. abaphenduleleyo umthandazo bawu-6 Vanethaidzo dzavo dzotandulurwa 1. There are problems as well. abanezihlupo ebaqedele izinhlupho zabo bawu-1. 1. Amen. Vopolwaho khamalwadze opambana naho 18. abaphilisiweyo ekuguleni okuhlukahlukile bawu-18 Mwana wavo ukhela awanala nga chilidzi cha mzimu 1. umntwana obewulahlekile atholakala uyi-1 Vopalawo malwadzeni is 19 ngauri hapo noniko wana uri una mumwe wacho specify uri opola kha vulwadze ha uri ova achihotola abva maroho. yabe kukhona omunye-ke bethi ma ekhwehlela kuphuma igazi kusho ukuthi abantu abaphilisiweyo bawu-19 asobona 18 khona oze awabhalisa waspecifya nokugula kwakhona ukuthi yena bethi ma ekhwehlela uphuma igazi so uphilisiwe. Abana mumwe anari obona a tree of Jesus ndikotenda uri ukhwamba uri obona chipambano. Ndimuti kukhona omunye othi yena ubone isiphambano ubone umuthi ukaJesu usho isiphambano uyi-1 voito vakhethwa is 2. abayenziweyo abangcwele is 2 Bobebonga uswa abazele ngokutsha bobebonga uswa abazele ngokutsha zela kubanganela zone leyo 5. abazele ngokutsha bawu-5 Ripoti dza mushumo wa mudzimu dzikoguma nepa mara zvino chine chadotevera ndi chikeche cha vaswa chine chadova chikorisumba chipambano. amen. Next service yavo rine idova hone nga 5:45, that's 5:45 rikoriwa ripoti dza mushumo wa mudzimu dzikoguma nepa. Izasek zethu ziphelela khona lapha masiboneke kulandelayo siyabona. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Psalms 23, the Lord is my shepherd, shall not want. Amen.
chikona. Marcos 16 verse 15. Amba nabo ari yang mashangoni ote niwelele mapunga madibaka jumbia zote. Matthew 5 verse 14. Imani seza chishago mudu urenta chawa kwa Zimbabwe. Amen. And the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Verse 23. Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndiko mudzimu ngamasiera dzola namusi. Mudzimu vari pachikara uri vana vatomotamba kuizve vaguru. Zvino richidova kuraniwa navabhebhi vane varinekeza vana vamwe harinavo vabhebhi vane vakareka navo mara votendo richavo navavo. Zvino rifa richiriwa mudzimu ngazvo uri mudzimu kamwe ngaine paseka
a tshi vhofholola vhona vhabebi vhavho vha kone u ḓa kerekeni vha ite bele. Zwino tshikati tsha kuti tshi khou tamba nga ṱhoho ine ya vha kha bugu ya Sunday School ine ya ri Yesu o ri fela, ine ya wanala kha Matthew 27 yoṱhe. Nyelelo ya hone i wanala, nyelelo ya rine Mudzimu ndi ya mufuna ngauri ndi yone o thoma u ri funa. Zwino ri ḓo vha ri khou thoma na mushumo washu, vhathu vha ṱalele, vhaṅwe vhana vha ḓo ḓi kona, vhaṅwe vhana vha si kone, vha sa koniho kha vha rabelise uri matshelo a ite zwa khwine u fhira zwa ṋamusi. Ndi humbela vha tshi fhela dzulele nga vha fhiraho vha dzulela nga vhaṅwe vha dzulela nga pila kha Jesu wavho. Choloni vhuchipe vhahulu na vhahulwane vha langana Yesu uri vha muvhulaye, vha muvhofha, vha ṱuwa naye, vha mukumedza ha muvhusi ane a pfi Pilato. Yudasi o mu ambululaho a tshi vhona zwo vhifhela Yesu, a ḓisola, a vhuyedzedza aḽa maseṱa a mahumi 3 ha vhuchipe vhahulu na vhahulwane. A vhuyedzedza maseṱa a mahumi 3 ha vhuchipe vhahulu na vhahulwane. Yudasi a ri, ndo tshinya, ndo peta malofha sina mulandu. Ri ḓo rini, ndi mafhungo au. Yudasi a posa aḽa maseṱa nḓuni khethwa aya a ḓifhahea. Vhuchipe vhahulu vha dzhia aḽa maseṱa vha ri, A zwo ngo fanela u ṋewa, ngauri zwo renga malofha. vha langana u renga tsimu ya muvhumbi wa dzikhali nga aḽa mali uri hu vhe fhethu ha u swika vhaeni. Tsimu iyo na ṋamusi i kha ḓi pfi tsimu ya malofha. Ndi he a khunyela zwe zwa ambiwa nga muprofita Yeremiya a ri, vho dzhia maseṱa mahumi 3 o rengaho murengiwa vhe vha murenga ha vhana vha Israele, vha renga tsimu ya muvhumbi wa dzikhali, vha renga tsimu ya muvhumbi wa dzikhali ngao.
zwanga zwendalaiwa nga murena. Hari Yesu wima panda muvhusi a muvhuzisa ari, ndiwe khosi ya Vhayuda na wo gula. huno vhotshipe vhahulu na vhahulwane vha tshi muhwelela a si fhindule tshithu, Pilato a vhuya ari, Nao zwipfi zwine vha amba vha tshi u hwelela. Yesu a si fhindule fhungo na lithihi, na ene muvhusi a vhuya kanuka zwinzhi. Muvhusi ene o vha e na mulayo wa u vhofholola muthihi wa vha re khothoni nga vhuṱambo. Misi iyo o vha o vhofha muṅwe munna a fhiraho vhaṅwe nga vhuvhi, ane a pfi Baraba. Hari vho kuvhangana, Pilato ari, Ni funa ndi tshi vhofholola mufhio? Ni funa Baraba kana ni funa Yesu ane vha ndi Kristo? ngauri o vha a tshi ḓivha zwauri vha tshi mukumedza Yesu vho vha vha tshi itwa nga vivho. Hari o dzula kha tshidzulo tsha khaṱhulo, musadzi wawe a mu rumela ḽa uri, Muthu uyo lugaho u songo vhika tshithu ngauri ndo shandela zwinzhi ndi tshi mulora vhusiku vhuno. vhotshipe vhahulu na vhahulwane vha ṱuṱuwedza vhathu vha ri vha humbele Baraba, Yesu a vhulawe. Pilato a dovha a amba ari, Kha avha vhavhili ndi nanga mufhi ane ndi ḓo vhofholola. Kha avha vhavhili ndi nanga mufhi ane ndi ḓo vhofholola. Baraba, Baraba, Baraba. Pilato ari, Huno Yesu ane vha ndi Kristo ndi ḓo mu itani? Ngavambiwe tshipambanoni, ngavambiwe kha tshipambano. Pilato ari, Na o tshinyani? vhone vha simesa u zhamba vha ri, Ngavambiwe tshipambanoni, ngavambiwe kha tshipambano. huno Pilato a tshi vhona uri ha nga koni tshithu, a tshi vhona u zhamba u tshi ginana, a dzhia maḓi a ṱamba zwanḓa, gogo ḽi tshi zwi vhona ari, Nna thina mulandu kha uyu muthu o lugaho, ndi mafhungo anu ayo. Vhathu vhoṱhe vha fhindula vhathu, Malofha ashu kha ḓeka riṋe na vhana vhashu. Baraba nga vhofhololwe, Yesu a vhambiwe kha tshipambano. vhadzambi vha muvhusi vha dzhia Yesu vha dzhena naye nḓuni ya khaṱhulo. Tshigwada tshoṱhe tsha mu kuvhanganela, vha mu vula nguvho dza madzango, vha luka khale ya mifa, vha i vhea ṱhohoni yawe, vha longa luṱanga tshanḓani tshawe tsha u ḽa. Amen. Vha mulosha vha tshi mugoḓa vha ri, Ndiyanosha khosi ya Vhayuda. vha mu pfela mare, vha dzhia luṱanga vha mu rwa ngalo kha ṱhoho. Zwenezwo vho fhedza u mugoḓa, vha mu vula nguvho ya madzanga, vha mu ambadza nguvho dzawe, vha mu isa nnḓa uri vha mu vhambe kha tshifhambano. Vha tshi khou bva vha ṱangana na muṅwe munna
wa Kireni ane a pfi Simpsoni. Vha mu kombetshedza uri a walele hetsho tshifhambano. Vha swika fhethu hune ha pfi Golgotha, ndi uri dzi ṱhohoni dza vhathu. Vha mu ṋea mukumbi. Vha mu ṋea mukumbi wo ṱanganaho na ndulu. A thetshela a no nwa. Vho fhedza mu vhamba, vho fhedza mu vhamba kha tshifhambano. Vha kovha nguo dzawe nga u tou ita madeṅwa uri hukunyelelo zwo ambiwaho nga muporofita we ari, vho kovha nguvho dzanga, khanzi yanga vha itela madeṅwa. vha dzula fhasi vha mu linda. Henefho nga nṱha ṱhoho yawe vha vhea luṅwalo lu ambaho mulandu wawe wa uri, uyu ndi Yesu khosi ya Vhayuda. na phondi mbili vha dzi vhamba naye tshifhambanoni. Na phondi mbili vha mu vhamba naye kha tshifhambano. Muṅwe vha mu vhea kha thungo ya tshanḓa tsha uḽa, muṅwe vha mu vhea kha thungo ya tshanḓa tsha mona. Vha fhiraho vha mu sema, vha dzungudza dzi ṱhoho dzavho vha ri, Iwe muzioni u ḓo thutha ndukhetho wo i fhaṱa nga maḓuvha mararu. Ḓitshidza luṅwe lwa Mudzimu, ita khothamanoni. navho tshipe vhahulu vha mu shonedza, vhe na vha maṅwalo na vhahulwane vha ri, Vhaṅwe vho vha tshi vha tshidza, u ḓitshidza u ya kunda, arali ene khosi ya Israele nga tshe zwino tshifhambanoni, ndi hone zwi tshi ḓo mutenda. O vha a tshi fulufhela Mudzimu nga ha mutshidzeya zwino, arali a tshi mufuna, ngauri o amba ri, ndi Muroho wa Mudzimu. muṅwe wa vhala vhatshinyi vho vhambiwaho naye vha mu sema a ri, Arali u Kristo, ḓitshidze, u tshidze na riṋe. uḽa muṅwe a fhindula a mu sola a ri, A thi na iwe a u ofhi Mudzimu, ngeno u khomboni nthihi nayo. A vha riṋe zwo ri fanela, ri ita zwe ra ṱoḓela mushumo yashu. Uyu hana tshe a tshinya. a amba na Yesu a ri, Murena, u nyelele swika mushumo wau. Yesu a ri, Ngoho ndi a vhudza, namusi u ḓo ya na nṋe paradisoni. nga tshikhathi tsha vhuṱanu na vhuṋa Yesu a vhidzelela nga ipfi ḽihulu a ri, Eli, lama sabakthani, Mudzimu wanga wa nṱuthelelani. vhaṅwe vho imaho henefho vha pfa a tshi ralo vha ri, Amen. U vhidza Eliya. muṅwe wavho a tshimbila a yo dzhia dzaṱa a ḽi lovhea mukumbwini, a ḽi ṱoma kha luṱanga.
amuisa. Vamwe vari Lichani rivone arali Elia achitoda amuchiza. Yesu adova avhidzelela nga ipfi lihulu adzama. Huno vavona ṅwenda u tshi kheruwa huno vavona ṅwenda wo tsiraho fhethu hu khethwa u tshi kheruwa u bva ṱaḓulu u swika fhasi. Shango ḽa dzinginyea, dzithombo dza fhanduwa, zwalo zwa vulea, ha vuwa mivhili minzhi ya vhakhethwa vhe vha vha vho lala. Vha bva zwaloni vha dzhena muḓini mukhethwa, vha vhonwa nga vhanzhi. Musi Yesu o vuwa, vhafuni vhaḽa vho lindaho Yesu na nnḓu yavho vha tshi vhona mudzinginyo na zwoṱhe zwa ḽeneḽo ḓuvha, vha ofha zwihulu vha ri, Ngoho muthu uyu o vha e murwa wa Mudzimu. huno ho vha hu na vhasadzi vhanzhi vha khou lavhelesa vhe kule. Ndi vhaḽa vho tevhelaho Yesu vha tshi bva Galilea, vha enda vha tshi mu shumela. Ndi Maria Magadalena, muṅwe ndi Maria mme a Yakobo na mme a Yose, muṅwe e mme wa murwa wa Sebedio. Yosefa wa Arimathea a ya humbela mutumbu wa Yesu ha Pilato. Yosefa a dzhia mutumbu a u putela nga ṅwenda mutshena, a u vhea kha tombo, a pigulusela tombo ḽihulu munangoni wa tshalo, a ṱuwa. Henefho ho vha hu na Maria Magadalena na Maria uḽa muṅwe, vho dzula vho livhana na tshalo. Nga ḽa matshelo ḽo tovhelaho ḽa u ḓilugisela u ṱamba, vho tshipe vhahulu na Vhafarisei vha ḓa vhoṱhe ha Pilato vha ri, Verera zola mdiapura vatwamba katichiana. Idovovera maduva mararu. Ndizvinerani raedza urikalo chilimbe. Ubuyo svike duva ravuraru. Uri vafunzi vavo vasadomusha. Vakone kuudza vatu vanhu. Ovuwa vafuni. Mazvipi ayavo dopira kare. Pilato ari, Valingevo, chimiratori ndakaunena dhiva. vhone vha yo tangisa tshalo nga vhalimi. Vha kandisa tombo nga luswayo lwavho. Haleluya. Haleluya. Ndi ngudo dzine radziwana kha vhana vha Sunday school. Kha bugu dza Sunday school. Ndi ngudo ine khakhwere Yesu o ri fela. No ra khou zwi vhona a khou ri fela, vha khou tou zwi tamba, ri a zwi vhalela kha Bivhili kana ra vhalela kha Bivhili vha zwi ḓivha. Mara vha dovha vha tou zwi ita uri vha zwi vhone uri zwo vha zwo itisa zwo ita nga nḓilaḓe. Zwino mushumo washu wo guma ndi khou uri ine vhaṱuku phanḓa. Vhaṱuku phanḓa.
my brother. Why don't you give your heart to Jesus today? Why don't you give your heart to Jesus, my brother? Why don't you give him your heart today? Unkulu somanda, unkulu kakulu, unkulu wena, unkulu kakulu, unkulu somanda, unkulu kakulu, unkulu wena, unkulu kakulu. Wasenza isizwe sonke sivelanga phasilinye ukuba simdumise simkhonze yena yedwa. Wasenza isizwe sonke sivelanga phasilinye ukuba simdumise simkhonze yena yedwa. Unkulu somanda, unkulu kakulu, unkulu wena, unkulu kakulu, unkulu somanda, unkulu kakulu, unkulu wena, unkulu kakulu. Wasilikinda dala yake, yasivela sipambaneni, ukuba simtindise, simkhonze yena yedwa. Wasilikinda dala yake, yasivela sipambaneni, ukuba simtindise, simkhonze yena yedwa. Unkulu somanda, unkulu kakulu, unkulu wena, unkulu kakulu, unkulu somanda, unkulu kakulu, unkulu wena, unkulu kakulu. Wasiniku olwake, wasiniku bukosi wake, wasiniku kutula kwake, namtanje siyataba. Wasiniku olwake, wasiniku bukosi wake, wasiniku kutula kwake, namtanje siyataba. Unkulu somanda, unkulu kakulu, unkulu wena, unkulu kakulu, unkulu somanda, unkulu kakulu, unkulu wena, unkulu kakulu.
Tava mi hlanganisile laha ndlwini ya n'wina hikokwalaho ka xihambano xa ku nyikela n'wana wa n'wina laha nga swakwe leswaku a fela swidyelo swa hina leswaku hi ta va ni vutomi lebyi nga heriki. Papa a yi ri hava ndhawu etilweni mara hikwalaho ka ngati ya n'wina ya n'wana wa n'wina. Papa hi hlantswiwile swidyelo swa hina. Papa khensa leswaku ku ka vona va sungulaka ku ta endlwini ya n'wina. Papa hi kombela leswaku va pfula tindleve. Va kona lava nga voniku, va kona va madzinga ndleve, swilema swi kona. Vukorhokeri ra n'wina ri tsandziwe hi nchumu. Papa vurili loko laha fambaka na n'wina a nga ka nga fambi eminyameni kambe i ta va eku vonakaleni. Papa sweswi i nkarhi wa rito ra n'wina nandzu wa n'wina loyi mi n'wi hlawuleke u ta yima a khomile buku ya nawu. Papa hi kombela leswaku mi tshama lowu kwetsima ku va yena lowu tlhavutelaka hi nga voni yena. Mi pfuna timbilu ta hina, mi susa vubihi bya hina timbilwini ta hina, mi veka vunene bya n'wina na tisi leswaku mi ta swi endla hi matimba ya Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Riali wa mzinga na masiari. Mzima ripaone. Kesa shikwembu iseka nelo shikwembu shingayika wona. Siyambonga uNkulunkulu ngale mini. Masiari apaseka. Amen. Emini yapaseka, shekani wapaseka. Masiari achirizi. Amen. Emini umusa, shekani watinfano. Amen. Ifila mzimu leri ngauri mudzimu ofuna shangu zvingapa ngapa. Abuya anekedza murwawa wemubhebha eke. Uri vothe vamutendawo vasiro chavo huve uchira cho. Tora xikwembu xi rhandzile misava swonghasi xiko xi nyika n'wana wa xona la nga tswariwa riswakwe leswaku n'wana n'wana la pfumelaka ka yena a nga tshuki a lova kambe a va na vutomi lebyi nga heriki. Ilizwi lika Thixo lithi uNkulunkulu wathanda ilizwe kangaka waza wanikela indodana yakhe ezele yodwa ukuthi ubani nobani lakholwayo kuyo angavubi kambe abe nokuphila okuphakathi. Ani atenda ka Jesu unakuchila. Okholwayo ku Jesu unokuphila, lwapfumelaka ka Jesu unavutomi. Na utenda mzimu oripa hone. Na xikwembu xi pfumerile ku hi nyika byona. Zvikane na vona uri va mutenda na. Swi le ka mina na n'wina ku ha pfumela na. Utenda nawe siyavuma yini. Utenda nduri yes. Ukuvuma ukuthi yebo, ufumela ukuthi yina isona.
wa wana vuxilo vusapeni. Ikuma vutomi lebyi nga heriki ukuthi uthole ukuphila okuphakade. Na uri ndlela timbili. Hikuva tindlela timbirhi izindlela zimbirhi. Atitharu timbili pesi. Zimbirhi kuphela hayi zithathu, timbirhi ntsena hayi tinharhu. It's either vone vachimbila nga ndlela ya mudzimu kana vachimbila nga ndlela ya muyi. Ungafamba hi ndlela ya Xikwembu kumbe ufamba hi ndlela ya Sathane. Ungahamba ngendlela yoNkulunkulu noma uhambe ngendlela ya Sathane. Vaguma emepone hune vone vokhetha wona. Uzoya uyophelela lapho wena ungakhetha ukuhamba khona, ukaya uyehelela la wena ingahlala kuya famba kona. Nanga chipinga chavakale mudzimu vathu ovapa choice. Enkarhini wa khale Xikwembu xi nyike vanhu ku vona vinyi va tilangela. Ngesikhathi sakudala uNkulunkulu wa nyika abantu kuti bona va tikhethele. Nanga chipinga cha vana va Vaisraele mudzimu vanhu ya ukhetha uri vakhethene kana vakhethe munhu. Nabo bantwana baka-Israyele uNkulunkulu wa va nyika isikhathi sokuthi bona vakhethe noma vakhethe yena uNkulunkulu noma vakhethe udiabolosi. Hi nkarhi wa vana va Israyele Xikwembu xi va nyike nkarhi wa ku vona vinyi va tihlawulela kumbe va hlawula Xikwembu kumbe va hlawula diabolosi. Uri kha vana va Vaisraele uri murhumwa lufu do pira vukati hani. Uri ka vana va Israyele tsumi ta hinda xikarhi ka n'wina. Uri ku vantwana va ka Israyele ingilozi izodlula phakathi kwenu. Uri khavo uri mutamu mumwe na mumwe uthwele ngwana isina chinyaro isatu diva na uya nduna isatu diva unamela ya tsatsi uchienero ngwana uithukuze mkati ya mta wao nga imwe ndila uivulunge uri chipinga cha maropa chichitodea uivulaye. Iri mitini ya von'wina lava ni xinyimpfana lexi nga se tivaku loko xi ri n'wansati xi nga se tivaku n'wanuna kumbe xi nga se tiva n'wansati. Mi xi langa xikarhi ka muti ya von'wina ku ri xi lunga ku ri mi ta xi dlaya. Uthi uNkulunkulu emizini yenu funani imvu engazi lutho ukuthi nizoyibulala ngesikhathi esifaneleyo. Checha vachikotodea hovo maro. Okufunekayo bekuyigazi bekulaveka ngati. Hovo konyagera munna na mufumakadzi ani aita. Bekufuneka indoda nomama no anzayo izwi akulaveka mhani kumbe papa lava va endlaku rito. Kwakusemzini nobaba nomama abazwayo vane vapfaipfila mudzimu valiita vajia maropa vadadza kazviaramu uri murumwa walufumusi achisvika achivona maropa angajeni. Akulaveka mani na papa emutini lava va twaku rito va ri endla va teka ngati hikuva akulaveka ngati ku ri va tota ka minyanga ya tindlu ta vona ku ri loko tsumi ya rifu i hinda i nga ngheni. Bekufuneka umama noma ubaba uma adla ilizwi aliyenze ngoba bekufuneka igazi ukuthi baligcobe lapha enyangweni ukuthi ma ingilozi yekufa idlula ingangeni ihlale lapho emzini. Nanamusi chine chakotodea rokuvangana ngaitende ndidzopa la Jesu. Namhlanje okufunekayo igazi lika Jesu nalamhla lesilavekaku ingati ya Jesu. Line la dova rone luswayo. Line la dova lone luswayo. Leli gazi lozoba uphawu phakathi kwakho. Musi murumwa walufu achisvika chinadosedza chipato chavona udosedza maropa Jesu ani ingilozi yokufa ifika ayibheki ubuso ibheka igazi eliphakathi kwakho. Loko ntsumi yekufa ifika ayilangutisi xikandza xa munhu ilangutisa ngati leyi nga le mbilwini ya wena. nanamusi rokuvangana chine rakotoda chone nduluswayo wolulwa maropa. Sihlezi namu
uphawo luka Jesu tshamile namuntlha hi fana ngati lava ngati ya Xikwembu ya Jesu. Zwingava swichivonala kusina mushimono rakoita. Maybe kubonakala kungekho umsebenzi losu enzayo, maybe un'wana angabona ku ri hava ntirho leyi nga le ku endleni. Otoda maropa na namusuka zitoda maropa. Ufuni gazi na namuntlha ku funeki gazi, i lavile ngati na namuntlha u lava ngati. Namusuka otoda ruswayo lune vava maropa a Jesu kha mun'we na mun'we a chilaka. Namuntlha ku funeka uphawu kumuntu omunye nomunye ophilayo, ku funeka igazi lika Jesu, ku funeka uphawu legazi lika Jesu. Na namhlanje ku laveka ngati ya Jesu. Ridofa roke. Sizofa sonke hinkwerhu tafa. Mara phambano yapha khaya maropa. Mara kuhlukene lapha ku gazi lika Jesu swi hambane loko swi ta ka gazi ka ngati ya Jesu. Rito jena rote kha dzikhofini ra vurungiwa. Sizongena sonke ku coffin silahliwa, hinkwerhu ta nghena boxini hi lahliwa. Ngauri rufu ro veiwa. Hi mhaka ku rifu ri vekiwile ku fa ku kona. Mara phambano yi deitiwa nga haya maropani ra ku wena. Ku hambana kuti wena u fa u nalo yini i gazi lika Jesu, swi ta hambana ku ri wena mi fa mi ri na ngati ya Yesu na. Ndi zwengazwo ra kuvangana hala ti ya tshelede uri vhathu vashu va feli noniti. That is why ni vona abantu bachithe imali kuti sizwe ilizwi. That is why ni vona vanhu va lahla timali ta vona ku hi ta ta hlengeletana hi twa rito ra Xikwembu. Uri mudzimu kha vana va Israeli uri a dodzawo maropa kha Chiaramu murumwa wa lufu a tshi swika u ḓo pila. Xikwembu ka vana va Israeli a nga ta tota ngati ka mavati loko Xikwembu, loko ntsumi ya rifu i fika i ta hunda. Uthi uNkulunkulu ku bantwana va ka Israeli a zodzoba i gazi lapha emnyangweni. Intsumi yokufa ifika ngeke ingene lapha phakathi, ingilozi yokufa ifika ngeke ingene lapha phakathi. Ndi zwine ngazwo na Jesu musi a tshi khou vhambiwa tshe vha tshilela ni maropa. Vari igazi lakhe silifuna phezu kwa makhanda ethu. Ndi ngazwo namusi Yesu a tshi khou vhambiwa vo lilela maropa awe, hikokwalaho loko Jesu a dlayiwa va laveli ngati ya yena, va vula ku lexi xi lavaka i ngati ya yena ntsena. Vo phuluswa nga maropa na namusi ri ḓo phuluswa nga maropa. Va ponisiwe hi ngati, va khululwa ngegazi. Vhese iri a mutenda u ḓo tshila naho a tshi fa. Vhese lithi lo kholwayo kuye uza kuphila noma afa. Vhese liri lo a pfumelaka ka yena i ta hanya hambi afa. Ri ḓo dzhena mavhidani roṱhe mara vhane vha vha na heli noni fulufhelo phambano i ḓo vha khou vuwa. Hinkwerhu hi ta nghena masirheni, mara ku ta hambana la ku pfukeni. Sonke sizongena ethuneni phela kuzohambana kuphela ekuvukeni. Jesu ndi pulani ya mudzimu ya vutshilo vhusafheli. Jesu i plani ya Nkulunkulu yokuphila okuphakade. Jesu i plani ya Xikwembu ya vutomi lebyi nga heriki. Ro mu vona va tshi mu fara, va mu vona va tshi mu isa Pilato a tshi ya ngei na ngei o neta a tshi femeleka hu sina tshiambara tshone. Ho vha khou ṱoḓiwa nṋe na vhone. Ni vonile loko va mu khoma, loko va famba na yena va mu yisa ka Pilato a nga koti ku famba, a ri hava matimba, hi mu vona a nga mbalangi, a nga dwanga nchumu, a ku laveka n'wina na mina. Simbonile va mu thatha va mu hambisa ku Pilato a nga dzovanga lutho, wa phelwa mani a nga sakwazi ku hamba, be a nga wonanga lutho, be ku funeka mina nawe. Ngothoma nga lavuna nga lavutanu ve naye a tshi tsa a tshi gonya a tshi khou sika utshidzi wa vhathu vha dzulaho shangoni. Vaqale ngalosine nalosihlanu simbonile yena be ayenzela thina ukuphila. Sibonile hi wawune na wawuhlanu yena a kha endlela hina vutomi. Vhese ri a mutenda u ḓo tshila naho a tshi fa. Vhese lithi no kholwa kuye uza kuphila noma afa. Vhese liri lo pfumelaka ka yena i ta hanya hambi a ri ku feni. Na namusi nga ano masiari a mutenda u ḓo tshila naho a dzhena livhidani. Namhlanje emini okholwa kuye uza kuphila noma afa. A pfumelaka ka yena i ta hanya hambi a ya ku feni. Ndi fulufhelo line ra vha nalo. Ithemba lethu.
Ndizvoyimisiwa ngamudzimu. leswi swi nga yimisiwa hi Xikwembu ko pfumela ka hina. Vakale votenda ka dzimbuzi na malopo a mbuzi. Vakudala va vhuma imbuzi le ngazi la kona, vakhale va pfumela timbuti na ngati ya kona. Namusi konyagi ya muthu mumwe na mumwe achitenda ka ichinoni chilizi chine chabva ngaJesu Kristu wa Nazareti. Namhlanje kufuneka kuthi sonke sikholwe kuleli gazi, kulo musa ofike ngegazi likaJesu. Namuhla kufuneka kuhina hinkwerhu hi pfumela tintswalo leti ti nga ta hi ngati ya Yesu. Azvinga mandla zviyanga utenda. Akufuneki amandla, kufuneka ukukholwa kuphela, akulaveki matimba, kulaveka kupfumela ntsena. Jesu ndiliyano la mdzimu lojiya vapano shangweni licho la isataduni. uJesu uyiplane yonkulunkulu yokuthatha abantu basemhlabeni bahambe baye ezulwini. Karibali Matthew chapter 27 verse 62 to 66. Chapter 27 62 to 66. From verse 62 to 66. Matthew chapter 27 from verse 62 to 66. Amen. Dala machero lo tebera hola ukirubisera mutano. Wachipeba hulu na bafarisei badabo wote Pilato bali. Murena. Rwele shula mudzia ukura batu bakadichira ali. Ndidovuwa opera maduwa mara. Ndizvinerani. Redza richaro chirindwe huye usvike duva labura. Uri vafundziwa vawe vasadhodha vamutsva vapanoudza vatu vari kuvuwa vafupi. Mazvipi ayo avodovipa piraka. Pilato ari varindingero chivirani niyorinda ngaone nadhiva. Vone vaya vatangisa charo ngavaringi vakandisa tombo ngarusvayo rwavo. Amen. Verse 62. Loko risha hi siku leri tlhandlamaka ra ku lunghisa, vakrista lavakulu ni vafarisi va hlengeletana eka Pilato va ku, hosi, anakanya leswaku muxisi loyi loko a hanya u te ndzi ta pfuka hi siku ra vunharhu. Hikwalaho u nga lerisa leswaku sirha ri languteriwa kuko ku fika siku ra vunharhu, hikuva kumbe vadyondzisiwa va yena va nga n'wi yiva va ta ku ka tiko u pfukile ku feni. Kutani mavun'wa wa nawu kunene va ta tlurisa wo rhanga. Pilato a ku ka vona, mina valanguteri yanali mi ya langutela hi laha mi vonaka ha kona. Kutani va ya va tiyisa ribye hi mfungho wa vona, va teka ni valanguteri enyangweni wa siva. Amen. Vana na ngozwa uri munhu nondovuwa. A va swi tiva ku ri n'wanuna lowu u ta pfuka, a va ri na ntiyiso walowo wa ku n'wanuna lowu u ta pfuka. Ve va kwazi kuti le ndoda leyi izovuka. Arali ofa asithena nungo baba singasiyikhwathise lino lilo. Loko ku ri ku lo a nga fa u file wa ri hava matimba, a va nga ta ya va ya langutela sirha. Umuntu lowu u file a nga se na wo amandla, ende if va nga se na wo amandla ve ngeke va hambe va ya hlala ethuleni. Mara kha hoyu munna va va tshi zwi vona zwauri u ḓo vuwa. Mara va tshi zwi vona zwauri zwe zwa ambiwa zwi ḓo itea. Mara n'wanuna lowu a va swi tiva ku ri u ta pfuka, a va swi tiva ku ri leswi swi nga vulavuriwa henhla ka yena swi ta humelela. Ve va kwazi kuti le ndoda le izovuka, ve va kwazi kuti konke okukhulunywe phezu kwakhe kuzovela. Ngawulove chithavelo cha shango lona. Hikuva a ri xinyipana xa tiko hinkwaro, ve i yimpfu ya misava yonke. Vakale va va tshi tea u ṱhavha dzingwana. Mudzimu a sedza ari namusi ndi ḓo vha ṱhavhela muthu. Filiri wakhipha umkhono wakhe wawulahlela emhlabeni, antsha chimwe tshanḓa tshawe asala tshina chimwe tshanḓa a tshi letela shangoni uri tshi ḓo philisa vhatshilaho shangoni. Khale bebahlaba izimvu, manje uNkulunkulu yena wathi manje ngeke basahlaba imvu, mina ngizobahlabela imvu. Umuntu nguJesu waseNazaretha. IBhayibheli lithi wakhipha umkhono wakhe wawulahlela
emhlabeni khale abatlhava tinyimpfu xikwembu xi ku sweswi ku nge tlhaviwi nyimpfu ku laveka munhu a nga Jesu wa Nazareta. Vito ra Xikwembu ri xikwembu xi humese rivoko ra xona ri xi hoxa misaveni ku ri va le misaveni va hanyisiwa hi rona. Namusi ri lunghisiwa nga malopa ya Jesu. Namuntlha hi lunghisiwa hi ngati ya Yesu, namhlanje silungiswa ngegazi lika Jesu. Ro kuvangana nga xifhinga chino cha Good Friday ro kuvanganela hanyo malepa matini. Hlengeletana haleni hi Good Friday, hlengeletana ngati yaleyo ya Jesu wa Nazareta. Sihleli namuntlha lapha ngephasika sihlele igazi lika Jesu. Zwitelo nga Good Friday azwitiwi nga maana. Zwitiwa nga uri ndi tshifhinga cha tshilidzi. Zwitiwa nga uri vhone vha tshitenda. Zwauri nga ngoho Jesu o mpfela kha thanda ya tshipambano. Ngauralo nda sendela tsini naye ndi ḓo wana vhutshilo vhusaḓa. Hinkwaswo leswi endlekaka, hinkwaswo leswi humelelaka hi Paseka a swi endliwi hi matimba ma munhu, swi endliwa hi tintswalo ta Xikwembu. Konke okwenzekalayo ngephasika kwenziwa ngemandla omuntu, kwenziwa ngomusa kaNkulunkulu. Arivale 3 verse 24. Romans 3 verse 24. Babala ukaritawanya. Romans chapter 3 from verse 24. Vachitwa varubwaho nga mudzimu nduto mnewa nga chilidzi chawe ngevarengurura nga Yesu Kristo. Amen. Kutani va hlayisiwa. Kutani va hlayiwa lava lulameke hi tintswalo ta Xikwembu. Hi tintswalo ta Xikwembu hi ku nyikiwa hi ku kutsura loku nga ka Yesu Kristo. Amen. Kumbala babala ukaritawanya. Bethethelelwa ngesihle ngomusa wakhe ngokuhlengwa okukuKristu Jesu. Amen. Bahangweliwa nga tshilidzi. Nga urengwa nga tshilidzi chaye ngemunwe Jesu Kristu. Valeriwa hi tintswalo, hi ku xaviwa hi tintswalo ta Yesu Kristu, va thethelelwa ngomusa ngokuthengwa ngegazi lika Jesu Kristu. Bashu roitelwa tshilidzi. Yendele kumusa, yendele tintswalo. Ropiwa Paseka. Nyikiwe Paseka, nyikiwe Paseka. Paseka ina manda. Paseka ina manda, Paseka ina matimba. Paseka iyavokolola. Paseka liyakhulula. Iyanga uri vatendana. Ulakholwa yini swa hi ku munhu a pfumela ke? Iyanga uri vafulupela ka Jesu Kristu na. Munhu a nga tshemba ka Jesu Kristu na, kuya ngokuthi wena uyamthemba yini uJesu Kristu. Rodzula ngorali ange shangoni khutsi khoufa mbudzi khoufa vana fulupelo ka zwezwo vakugidima vachiya dzinangani. It's either wena ngangeni ka wena wangu wena ngangeni. Sihleli kanje abantu ngale babulala izinyamazana ngoba bathembela kuzo. Thina sihleli lapha sihlelele igazi lika Jesu. Ngithabe indlela le ban'wani bale ku dlayeni ka swiharhi le makaya, hi mhaka ya ku va pfumela ka swona. Vone va tendaka swipiyo. Wena ukholwa yini? Muna ni pfumela ka yini? Zwithu swi khou iteaho kha heyi holiday zwivili fhedzi. Okwenzekalayo kule holidays izinto ezimbili, kumelaka ka holiday le iswilo swimbirhi. Ziyafana na kha la Israele mudzimuri. Mumwe na mumwe a ṱhavhe. Nga murumwa wa mufu ḓo vha khou mona mona. Muḓi muṅwe na muṅwe munna muṅwe na muṅwe na mufumakadzi wawe. Tsho vha tshone tshe vha vha tshi khou ita. Yo vha i Paseka ya havhaḽani. Namusi yashu ndi heyi noni. Vhaṅwe vho kuvhangana fhano. Vhaṅwe vho kuvhangana tshikhuwani. Vhaṅwe vha overseas, vhaṅwe vha Zimbabwe. Ndi tshifhinga tsha tshilidzi. Hu fanela vha na tshine vhone vha ita. Vha yaho ha Kristu Jesu. Vha ya vha tshi gidima. Vhane vha
ine yava Jesu Kristu vokuvangana namusi uri murumwa wa rufu musi achidova chikouti mumwe na mumwe awane asafe kache chipinga vanhu navakogidhima vamwe vaMozambique vakotoda mashutu vakoya dzinangani musi vamudzimu vachikogidhima navasatani vakogidhima mumwe na mumwe kunyakwa manda mumwe na mumwe kunyaka chiridzi zvivakauri vone vachitoda ngaro swona swi nga humelela hi nkarhi wa vaIsirayele va tlhava swinyipfana ku nga ku laveka ngati a yi ri paseka ya vona na hina sweswi leyi i paseka ya hina hina hi tlheli laha van'wani va kona va tlheli eJoburg van'wani va hlengeletana paseka swimbirhi va Xikwembu loko va hlengeletana na vaSathani na vona va hlengeletana van'wani va le ku tsutsumeni na matiko va kha va lava matimba kunjalo ngesikhathi savaIsirayele uNkulunkulu uthi kufuneka igazi kuyipaseka yabo njengoba nathi sinepaseka yethu sihleli kanje kuyipaseka yethu akufunekayo igazi likaJesu sihleli kanje thina eVenda eJoburg bahleli eZimbabwe nakuphi bahleli akufunekayo igazi likaJesu akuhlalanga thina kuphela amaKristu labo baSathane bahleli bayafuna bafuna amandla abanye bayagijima bayakuphi bayafuna amandla okufunekayo igazi noma kufunekayo ipaseka riyangiwa paseka ngauri yavopolola siyayibona ipaseka ngoba iyakhulula athesa paseka hikuyachucha vangava vodana musi vasati mudiva unoni mudzimu angavavopolola ubuyile ungakamazi uJesu uma ungamazi uza kukhulula ifila mudzimu liri riyarugisiwa nga chiridzi nebibuyile namhlanje namutlha mungasemutiva Yesu loko mo pfumela ka yena ti ta muchucha rito ra Xikwembu lungisiwa hi tindlela achiya Golgota chuva novokotodeya malopa na aya eGolgotha bekufuneka igazi loko aya Golgotha akulaveka ngati wovosina chitu chikotodeyaho akureva xin'wana lexi lavekaka wovokotodeya malopa nava chipinga chakale nga chipinga cha vaIsirayele malopo ovena malopo amulanga ovana mara opeleliwanga nungo namusi laxidzopa keli rurimbo ruri lina mandla igazi lika Jesu rokuvangana rolata tichelete richidovudzana nga heno nipulani usavatuwa usongoijiya enkarhini wa khale hi nkarhi wa vaIsirayele a va tshembela ka ngati ya xinyipana a yi ri na matimba hi nkarhi walowo mara sweswi i helele hi matimba ku laveka ngati ya Jesu Kristo that is why risimu ra hina ri vula ku ri yi na matimba ngati ya Jesu Kristo esikhathini sa kudala vantwana va ka Israyele va tshembela ka igazi lezimvu lelo gazi manje liphelele ngamandla manje kufuneka igazi la Jesu waseNazaretha that is why ingoma yethu ithi linamandla igazi likaJesu nga chipinga cha vana va vaIsirayele mudzimu wosumbedza chiridzi uri arali iwe uchibhalelwa uva nayo heungu ine vanga thava wawana malopo zvichiteya midhika itangana atiri rupfuma aruna vati vote arali wochibhalelwa ngu kana mbudzi ine wadothava vawana haya malopo vangapfanga zvazoreruwa uri awana ngauri chipinga cha zvino hachifanira chakare uri tanganani mudhimukene namudhimukene thamani nipetuti nidhitukuze nidzulenoke petuti nilinde uyosvika mbiti dza mudzimu dzichipinga vasina navane vava nazvo vane vava nazvo vakutera vasina
Ngazula bethu mthi. Mudzimuri musi murungwa wa rufu wa chipira. Atina jeni ka hoyo munhu. Amen. Mara chisvika wana. Usina dzoka. Auna rudzu rakhosi. Uyafiwa. Ufamuta wote. Zova usatite na upakara. Mudzimu amba usatite ushangoni. Zviyafanana nachipinga cha Noahe. Zova usatite. Marova namkara. Awana rachitsa. Agonyatara. Awara bhasha. Abuya nalo. Apata gungwa. Babudzisa. Ari mdzimu ndawamba nami. Sana musi. Rokuvangana. Bakara vakurudza zvori mudzimu one. Nanga musi. Ndirotoma rizomubona chiuya. Nachechina chipinga. Rove urotoma Noahe achiamba uri mudzimu wamba nami. Ndizvinenga zvorendonera kuruchimbira runyaka varutenda. Asura ubona. Asura bhuku. Asura uprofesa. Uchira ono ya atendaho. Vatenda miyanga vadochina. Vahana vadorova. Arikwamba urova ujena kakofi. Rikwamba urova havoni mune. The real person oya nekori vone vadzule ngandira ine vadzulisa ine. Ngavuri hapo kavone. Una munna. Una mufumakadzi. Anyeke henzamba ichimbire. Ndiani ane vakorira ngayo. Ndiani ane mudzimu arira ngayo. Uri kame vachikadzitera chilidzingano masiyari. Vamuseiva. Vamukulusa. Ngauri mudzimu kavona oveya chinhu chisafi. yokufa idlula lapha ukufa kungangeni ezindlini zenu
abakhulumi ngokufa kwale nyama ukuthi izongena ku-COVID, bakhuluma ngokufa komuntu waphakathi. Bathi ziyenzela ifeva umuntu kaThixo, umntana kamama ziyenzela ifeva umfunda uNkulunkulu akasenakuthola ukuthi akuthethelele izono zakho, ukuthi ngalesi sikhathi esibi sifika wena utholakale unoNkulunkulu wakho. Chipinga cho rabela, it's do or die. Chipinga ichi chinera vakacho, it's do or die. Rabela chipi uyafa ifango rabela zinala jana. Ngawi chimwe chipinga cha rabela vacho to chiwana bona. Riko paka eno ni paseta, auna munna kana mfumakaza na garanti na mchiwa. Garantia ni zina la Yesu. Ringana ni chipale kwa watu waone wotomo tu. Ende mwawa bachi kotamba nga chino ni chini. Mwawa bone wande wasijere nitazunezwa pambi. Hapa riko connecta chere. Aduna ndaba na chikwa machawa. Riko hapa nga nila yomwele la haya. Hapo unera pahone. Hapo ye mutsimari ozura achiumbura ngarine akuvanganya zviumbwa zote zvatadhuru vakuvangana navo Mikaele ari nandi nyama yabve yashango aurengurura wodzura ushango ifila mudzimu liri bote vasedza pasi ziumbwa zote zvatadhuru Bo Mikaele vasedza pasi, bo Petro vasedza pasi. Until uchitakwa hoyu munai wera mkuvangalea. Ukiachia buku. Aimari baba. Nikotenda rubidota na ya shangona. Ndiya ndiyo bafera. Jesu achidwa shangoni oba chidiwa zoru uko faruanga ndira. Oba chidiwa zoru nge chipinga uko yoba mbiyo. Nani anazotomu farandinyi. Rwelo la uya Golgotha oba chirudiwa. Nazoru doriwa oba chirudiwa. Yanamururi wa bugu taturu. Ufizi umbwa zote zasedza pasi. Hapana chipinga wosedza pasi. Usinani azifesa zouya shangoni. Antila chitakuwa ari baba. Ndiatenga. Ndidoya shangoni. Ndaurengurura motsura ushangoni. Bari miliwane wotsura neponga liano na mzimu. Nililo kabisa sasa iplani ya Xikwembu. Then makaya khongela yamuntu yena ari yeshe yakukhongela kumbe kufa silava ku munhu yena n'winyi a tikhethela hi mhaka ku i nkarhi wa kahle. Then Jesu loko a suka atilweni a tiva hinkwaswo leswi nga ta humelela mafelo lama a ma tiva hi mhaka ku Xikwembu xi loko xi vona vanhu va xona va kha va fa ku ve na nhlangano atilweni ku ri i mani loyi nga ta ya a ya fela vanhu va mina. Then titsumi hinkwato na hinkwaswo swa le tilweni swi langutisana swi heta swi langutisa ndhaku ku tsandzeka loyi a nga ta ya misaveni a ya fela vanhu mara Jesu wa Nazareta a yima ku papa ndikaya mina ni ya vafela. Then so swi lava mina na n'wina hi mhaka ku hi feriwile a nga mini ya xihambana i teka swi tiva ku ri ku ta fendela hi ndlela yihi ku ta sungula ku khomiwa hi mani va ta ku dlayisa ku yini ku nga ku endlela mina na n'wina. Bathi indaba leyo kukhonza ifuna umuntu ukuthi abophe noma kukhonza noma kufa. Bathi uJesu ma eza lapha emhlabeni bezela ukufela mina nawe ende uyakwazi ukuthi ngiyehlupheka emhlabeni bazomshaya bakenze lokhu nalokhu ngoba kube nomhlangano ezulwini uNkulunkulu akhuluma ukuthi ngubani lazohamba ayofela abantu bami ngoba abantu bami bayafa abasawina phezulwini. Bathi zonke izingilozi nezinto zonke ezulwini zabheka phansi bahluleka umuntu wokuzofela abantu lapha emhlabeni
Bazalwane chikhathi chokuchila sichila. Chikhathi chokuphila ni chituku ngamani. Jia Jesu uri chipinda chao chichipela. Utangane na ichino michilitsi. Mtu ochipa. Mtu ochipa. Ukwatisi wanga umu nani ya kujesu. Mtu ochipa. Umuntu uchipa utinisa ngalendoda uJesu bere umuntu uchipili itisa yiwana unaloba ngo iJesu. Nganda Jesu alikwati. Ataka Jesu kuhamba kutia ngaphandle kuka Jesu awekho amandla. Nganda Jesu unalita guru. Jesu alikwizulu ataka Jesu ali Ta guru na fano kwasi awuna ararusi na Jesu awujeni. Jesu malisebenele kile kuhamba awungeni uma nganayo uJesu ezulini nalephezulu awungeni. Ndishanga zoyipaseka yabahone. Ndishanga singaenda kuba napaseka. Kuri bamutenda obabe na kuchilo usapeli. Nangano masiyaru konyaki yabamutenda. Nangano masiyaru konyaki yabaitenda oikilawe. Balitenda obabuya. Bapika ngalo. Bali Jesu mfarise. Jesu chilana mne. Jena libidani langa. Kaniri nichitua ujene na neka ino nilibita. Mashaka nganda Jesu unauchiro. Nganda Jesu unauchiro. Nganda Jesu unauchiro. Kulibina nila na mapungo ngona uchiro. Ahunana ya konsera saingamne. Uyazichira kana waya wafa. Ngano masiyari ndila ni Jesu. Jia Jesu uya hamu. Kama jia Jesu weka mshaka wa hamu. Machira naye. Musu chifuwa mafawu na wane wadofuwa. Thank you.